Salama sitamo malik paiman siman kakagoro pasakin atau tumam para rata rapa kena tu kumombong ta domay tangan langit domay talutuk na bataran ni patululalan ni patin ke kalambanan pada kumararak tematan na Allah pada ombok te suluna padang limbong tamate ulu bakbah tungkonan nampang tasik rokote pangranti manik nasya pong seleng laung nula alukna masero pindan sangka nama base manawa alukna manurun di langit sangka malah bikina marin di liku limbong bulawan tualo sangamai diradak seno tinggi tebulah mangka di pelenduk dialan kada misa di kapanan bisa na misa bungan nah kumuati allo totemo lantai kulak di rande lulangan lasung pulangan lolok nah lau pendauna kukuala ko kalita tabe angga tunggaraga sangke diran kumombong sangat tiang karan giring-giring tapadolo tintiru mende boko talale umantai laran kulangan pulek sang lau eran indek sangin dek pelalan lau suruh mata lalantang lau saraka lambananta ma'allo totemo lantai kulak iran delulang kumuatun take dek ribambata tun talos sompes sulunanta angkau nola sangalengko ilalan unteng kai sangopeng kuleakan tae siaraka alkumer rau bila jama itu tun nalalan tak siaraka sangka mentok mo doke-dokean dio maipen tutuan lipu kumua nama tua induk namanu karurungan tialuk masero pindan sangka mabase banawa lata palangan tikalang karna langit lata parek kete taluk tukuna batara de kuah kure sumangak lengan puang di matua sampah atau dingi parayana reke toku mombong masukanta anna bulka ite allo masero pindan anna kilangan ite kulla ama basebana nasabu iran nandi budukuna tongkai darah lengko di lagu kumua salama siria kamarampasan diomai pulang hati tanan tanlu salam sejahtera bagi kita sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumua seturukan nilangan nabatuna kulla sipang lolakan di endekna matana Allah. Angki kede banu angki leson belau angki ki ola lomboko mambela ki polambanan buntu ma'ala kolakoan nataranakan di pasakin apuang nara apakarapak ikan di tomeng garakanta angki rampo tang tito dolen teke tutun tang tias soka butuh kumua kami terampoun lambi tarampaka tongkonanni totutun tamate tongkonan dikasiri idatu kumua kami to undula atang dan karasanna nenek di podene to untete bala sangkana todolo kapuangan ta adana ramparan
tapa sangkana kasotu mambe angkili mongo diong te tarampaka di sari sangka angki tasiki diong te ulu baba tongkonan salle aribi nalambi ikan pekutana londong nadete ikan di pekutin di saungan kami tosang lengkoi lawan makali makna kami tosang siturusan kumua tommi lao banu ammi tommi losor ribel lao ammi tae siaraka aluku merau dio tanggana lalan sangka amen tobo dio lukaling kandi laki baliki bombang pekutana londong laki giriki mata wai pekutin tisaungan kumua kami teto sang situ rusan maka limana teto sang lengkoi lalan undula akan di adakna dede sangkana todoloh kapuang anta si turu kandi Allah masero pindan si pangalola kandi kulla amaba sebana pakapana kumua alukona puang adima tua sangka aturun di batara alukotang karawan sangka tang katoboran ki pokinaloi lalan ki polendu utama tetong konan salle aribi maka di mana isungan landolongan lalen umakan di tamate tongkonan milar umpatan umakan di kalingkan kita mate isungan ni kumarin daupa di upa paraya di paraya anna langan di runduanan pulau ada narampanan kapa anna ende di dede malah sangkana kasotu mamben langan tang pesarisian endeke tangaben belakan kure sumangakna kada sang puguh comai pak palumpunan sangka sabak parayan nasang patik pak ulelean diomai pangalimtinan paniguan kumua puang titanan talo daw tangana langit puang sambak patulalikan do masuang gana to paungan tapo parandangan matoto tapasangka batua ariri kulang putaruno ki cuma itu pun ngalalan tatontong masiro pindan sangka mabasi panawa apa lalangan pak sang lauiran endek sang entek pelalan lauran dan ki pekutana londong tokumua tontong natayang rampak simbolong manik sama pak dua nanna tekita ampasombo bungan na tondon to batang tama allo to timo lantai kulla taran dilulang kumua nama sekke mairi nama da dinding tialuk masiro pindan sangka mabasir banawa tapo pintu yang mandak lendu rok waluk kabusungan atau tumam pararata to kumua tumbamira bulan tasaile tia pamira tipa tahunan langan tatontongi mata duanta lama atole me tabe me katabe na aroko te pali sunnah te tarampaka di katangkah ampulembang lama apenduan besiman na ala ko anggan na to taruko bolana tongkonan layu ko pakapanna lako to di pogandang adalang te tongkonan di potan dilo nagau diong tema allo totemo kumona lambi ikan pekutana maatole te kami to sang lengkoi lalan nade te ikan ni pekutin tiang sau ma penduan te
sang si turusan kumua kami teto si turu gayang dia rukna padang di mamasa si pangalola sarapang makaidana padang di tatoa padang di katampuran tondoko di maadikai kumua susi mo kada di lepongo pindang ten mo bisara di pongo to alloy ngina adio ngoballaran nampa atonta si indo parando di kapuk tonta si panglola lupang manda ape porina nanai kalau si pornoi sina bolu sita murana sambako maabalole kapu oma alite bumbungan anna di tanda balo ote allo totemo anna di toding rongko ote kulla adi pemarasan langan untiro maserona bulan endeke umpe manta mabasebananna te kulla daolangi susi minenne ekiallon ni manda bintin kitulang adenni angki kede ritondongki angki loson pelau angki lendo utama lante ma allo totemo lante kulla di pemaras Kurre sumanga na tontong ki mak palidang tamatang nganalangi mak patasik tama pararra na bataran. Kumua laun noni molondong napong tulang didi. La sumarremo kamaranna manukuna anak deata. Kumua ulam bi're dena tasik na dete umbok tok na bura-bura kumua den no upa na po upa paraya na po paraya tito masola duay langan la si palisun na pala si paribombong na taruno na ulam bi're dena tasik kun dete umbok tok na bura-bura tontong kumarara kelolorangka na la sumerre daun na tak bitaruno na po parandangam matoto masola duay napo sangka batua riri tontong mak palidan tamatang nganalangi langan mak lolok didin nama tampak pelolek nama solok kebatun nama eruk balusun nalangi kalua kurre sumanga nalako batang di kaleta mas solana sang latepo apa naleso karuan nadalu sanga puluhan nana gayang malabina padang rima masa kalangan mo sang lau iran nendek sangente pelalan lau tundan malik simbolong manik longkon loera ta si palisun na pala si paribombong na taruno ta si pasepon na kalepak tang la si pairisan angin tang si pasimboan da dinding ta si palimbong ro kaluping kalosoran sangka peng kadiongan kumoden no upak tapo upak paraya tapo paraya ngadomay tang nganalangi talu tukuna bataran na yombok pasak kami mas sola dua misusi nenek toke rupa aluangina todolo kapuangan milan tokulak mangkami pelenduk langan laun no ko itang kenalamba uni sungi kurapa kena dai na pentiongan di talang kampan na pelalundun ni tilesi panapi tang narak batalimpuru tang nawopo pariongan kurre sumanga na sampa toding parayanna kumua lalangan mo inde gayang diaruk la inde kemo inde sarapang makaida lalangan si bayolindo la inde ke si mantalumele simbolong manikidao tetong konan layu gaya kumua de naupa di paupa paraya di paraya anna si pamanda diong ada narampanan kapa anna si pamintin diong sangka na kasotumamben Ana lengan si pamatua induk endek si pabadok karurungan
simbolo ngamanike milike mafoke inde mo gaya ngadiaru lalangan komi si pamatua induku diong ram panan kapak sangka anak kasatumanten langgam moko gaya ngadiaru na padang dimasak memasak. Iya, lagu kita Tomak Rapu Solonasan jangan main memasak tapi eta indemo alang rampe madallo. Iya dan siapa pada disurak jo. Dan sia sake gala atu musia sasa asalonggon te pak tondokan. Iya ta pas sore-sore nih boyo ta. Iya. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus, Allah Bapa yang Maha Kuasa dan Kekal, syukur dan terima kasih kami panjatkan kepadamu karena begitu baiknya Engkau bagi kami semua, sehingga pada kesempatan pagi hari ini kami boleh berkumpul bersama segenap keluarga kedua belah pihak dalam rangka pernikahan anak kami yang kekasih Seth dan Levi. Namun sebelum kami berangkat menuju rumah kudus-Mu ya Tuhan, bagi perjalanan ini semoga semuanya boleh berjalan sesuai dengan rencana kami semua, boleh berjalan dengan baik. Kini ya Tuhan kami akan berangkat. Yesus Kristus Tuhan dan pengantara kami yang hidup dan berkuasa bersama dengan Dikau kini dan sepanjang masa. Amin.
dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Silu pamisa mo pena tama nagrampanang ka pa kurang sulong ka borok na lakominto papadalian na lako silu masola dua tu menolomo yo olo na pua esiolo masola dua hilalaiko kadan na pua lako pua una nema pasare sorongan ni agan katuanmu napasake ko ke allo